Ku di manera aki e tipo di kual boluntat pa momento. Abraham a disidí na pone Dios promé den su bida. Kiko nos por siña awe for di su historia ku por yuda nos na pone Dios promé den nos propio bida? Saliendo for di un tribu riku na Tanzania, Abraham tabata un hòmber eksitoso i próspero. Su tribu, pueblo Masai, tabata konosí pa nan bakanan. No tin nada mas presioso pa e pueblo Masai ku nan bakanan. Ora un toro den nan tribu muri, ta komun ku nan lo yora mas duru i mas largu pa e pèrdida aki ku pa esun di un miembro di famia. Despues di tur kos, un toro por bal mas ku mil dòler merikano. Un dia, Abraham a tende siñansanan tokante Hesus miéntras e tabata skuchando Radio Adventista Mundial. Segun el a siña mas, el a disidí na pone Dios promé den su bida. Te na e punto ei tur kos tabata parse bon, pero te ora el a siña tokante di diesmo. P'e, esaki a nifiká ku e mester a duna shen baka na Señor. Su bisiña i amigunan no por a komprondé òf ni sikiera imaginá kiko tabata pasando den su mente. Nan a pensa ku Abraham a bira loko. Sinembargo, kontra e sentido komun den su tribu, Abraham a komprondé e nifikashon berdadero di diesmo i a entregá tur kos na Dios. Mesora despues ku el a debolbé e diesmo di shen baka, algu inimaginabel a sosodé ku su bakanan. Su bakanan a kuminsá duna lus na ohochinan. Bakanan normalmente ta duna lus na un yu kada biaha, Pero diripiente e bakanan di Abraham tabata haña dos yu na e mesun momentu. Abraham a duna shen baka i awor e tabatin mas baka ku promé. Tur hende a keda di shòk. Su bisiñanan kier a papia ku e pastor di Abraham pa bis'é ku nan kier a duna diesmo. Su amigunan tabata asombrá i tabata ke tin nan propio eksperensia ku e akto di diesmo. Abraham a wòrdu yená ku gratitut pa e forma kon Dios a bendishon'é. Despues di esei, el a disidí na no duna Señor djis un diesmo, pero un diesmo i un 10% adishonal. Su pastor a bishit'é, i el a bai ku su bishitante den su tereno i a kuminsá konta su bakanan. Un, dos, tres, kuater, sinku. Ora el a yega na shen baka, el a instruí un ayudante pa pone un marka na su orea asina ku e baka ei por wòrdu pone un banda pa diesmo. Esei ta pa Señor, el a bisa. Despues el a konta e di djesun baka i a bisa su ayudante pa pone un marka na esaki tambe su orea. Esaki lo ta un 10% adishonal, el a bisa. Despues el a kuminsá konta for di un atrobe. Dios ta rekerí e diesmo i ofrenda for di esnan ku asept'é komo Señor i Salbador. Kada un tin un propósito diferente i mester wòrdu apliká diferente. Pues, kualke porsentahe ku ta riba e diesmo mester wòrdu duná komo promesa, kua ta un ofrenda regular i sistemátiko. Abraham a pone Dios promé apesar di opinionnan di su amigu i bisiñanan. Su kurashi ta inspirá nos awe. Hesus a entregá tur kos pa redimí nos, i su amor ta obligá nos na pone su Reino promé den nos propio bida. Segun ku nos ta debolbé nos diesmo i ofrenda di promesa, nos ta wòrdu desafiá na pone Dios promé. Iglesia. Pakiko e ta sirbi? Dikon ta kumbiní nos asistí regularmente na iglesia? Dikon mi ta un atventista? Tur esakinan i mas den e Prioridat di òktober. Buska bo prioridat awe mes. Skucha nos tur djadumingu na mitar i kuater na Radio Delta i riba nos Facebook page Prioridat. Iglesia. Bon dia rumannan, un felis sabat. Awe meinta nos yamada pa adorashon ta keda den Salmo i nos ta lesa kapítulo shen. Salmo shen. I e ta bisa, Grita di alegria na Señor, mundu henter. Sirbi Señor ku goso. Bin den su presensia ku kantamentu gososo. Rekonosé ku Señor e ta Dios. E ta esun ku a traha nos i no ta nos a traha nos mes. Nos ta su pueblo i e karnénan ku e ta pastoriá. Drenta su portanan ku gradisimentu i su plenchinan ku alabansa. Dun'é gradisimentu i bendishoná su nòmber. Pasobra Señor ta bon, su misericordia ta pa semper i su fieldad ta pa tur generacion. Amen. Nos doxologia di awe ta Gloria sea na e Tata, himno 660. Gloria sea na e Tata, i na e Yu i Spiritu Santu, meskos ku for di prinsipio, awor i ta pa semper. Mundu sin fin. Amen. Amen. Nos ta resa, Señor nos Dios, nos ta yama bo danki aumenta, Señor, pon un be mas pa bo kousa, pa bo amor, bo a trese nos huntu pa nos adorá bo den spiritu i den bèrdat. Nos ta pidi bo danki, Señor, pa sinceramente cu abo ta cu nos, pa bo toca nos curason, pa nos sa cu nos ta den bo presencia. Den nomber di Jesus. Amen. Pa nos inicia e servicio divino e meinta, busca den bo himnario cantica 191, Amor Divino, cantica 191. Amor di Dios. Bon dia, bon dia rumannan. Ai no, e amennan ta un tiki flou. Mi sa ku nos ta meinta trempa, nos ta lanta, pero nos ta kontentu pasobra nos ta den kas di Señor. Amen? Amen. Dios ban atrobe di nobo. Bon dia, bon dia rumannan. Amen. Kontentu di tende asina. Mi ta kontentu ku nos kada uno a hasi esfuerso i meinta pa nos por a bini den e kas di Señor. Tur mi rumannan, amigunan, bishitantenan, famianan, tur persona ku ta ei presente, sinti bosan mes na kas huntu ku nos awe meinta i tambe nos personanan ku ta sigui nos via di e medionan sosial tambe un bon bini i nos ta spera ku bosan tambe por disfrutá di e servisio ku Señor tin pa nos kada unu awe meinta. Ku bon Dios por benshoná nos. Mi kier a yama e diakononan dilanti pa asina nan por rekohe e diesmo i tambe ofrenda. I pidi ku nos por hasi un palabra di orashon. Señor Dios, Tata Santo i Meinta, Bo a bendishoná bo pueblo, bo a duna nos, Señor, i bo ta duna nos e oportunidat pa nos por debolbé bèk na bo. Laga ku nos por hasi esaki di kurason, di manera, Señor, ku nos por risibí e bendishonnan ku tin mará tambe na bo promesa enkuanto di esaki. Nos ta pidi ku por nos piká den nòmber di Hesus. Amèn. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Nos por lanta para, pa asina nos por duna oido na e Palabra di Dios. Buska huntu ku mi den bo Beibel Malakias kuater. E buki di Malakias ta keda promé ku Mateo. Nos ta wea kapítulo kuater i nos ta lesa enanan versíkulo sinku. Ta wara nos tur añe? Ok. E ta bisa asina, Mira, mi ta bai manda profeta Elías serka boso promé ku binida di e dia grandi i teribel di Señor. Señor bendishoná su palabra. Ku nos por barba rudia reverentemente pa nos tin un palabra di orashon. I ke Hesus kana ku mi. Tur wowo será i tur kabes inkliná, nos ta resa asina. Señor, awe meinta tur honor, gloria, alabansa i adorashon sea duná na bo nòmber santu, awor i pa tur eternidat. Señor Dios, awe meinta Bo yunan a skucha bo yamada, i konforme bo palabra, bo mandamentu, Señor, nos a bini akinan huntu, forma parti, Señor, di bo pueblo, pa nos por bin adorá bo, Señor, pa e Dios ku bo ta. Bo ta nos Kreador, Señor, i tambe bo ta nos Redentor. I nos debe na bo, Señor, tur lokual ku abo mes a duna nos promé. Ta p'esei meinta, Señor, nos ke alsa bo nòmber santu. Nos ke glorifiká bo, Señor, no solamente ku palabra, pero ku akshon, ku nos bidanan, Señor. I nos ke pidi bo, Tata, ku bo por pordoná nos kaminda nos por a faya ku bo, konsiente i inkonsientemente, di manera, Señor, ku nos por sali diferente for di e manera ku nos a bin awe meinta. Señor, awe meinta manera nos karanan ta diferente, asina nos kondishon tambe. Algun di nos ta lucha ku salú, Algun di nos ta lucha, Señor, ku problemanan familiar. Algun di nos ta lucha, Señor, ku problema na trabou, den sosiedat. Señor, Bo konosé nos awiminta. Supli nos nesesidatnan, Señor, konforme ta Bo divino i santu boluntat. Señor, awiminta Bo a skohe Bo sirbidor, Bo predikador, Señor, ku ta bai Bo palabra, ku ta nos ruman Bakmeyer. Señor, bo a us'el poderosamente den pasado, i awe meinta, Señor, nos no tin duda ku bo ta bai us'el poderosamente atrobe. Señor, permití ku e palabranan ku e papia awe meinta ta palabranan ku a bini direktamente for di bo trono selestial. Señor, ku ta palabranan ku ta duna bida, ku ta duna speransa, ku ta duna fe, Señor, i ku ta palabranan, Señor, ku ta prepará nos pa bida eterna. Señor, laga ku ora ku nos skucha e palabranan aki mainta, nos por risibí nan di henter kurason. Ta ku nos pa restu di e servisio aki mainta, nos ta resa pidi gradisí Ku pordon di nos pikánan den e presioso i dushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Den tristesa kana ku mi. Den tristesa Cana cu mi. Si mi curason ta morde, mi Jesus. Cana cu mi. Awe meinta Señor a scoge un sirbidor pa trece su palabra. Laga nos scucha, sinta, scucha atentamente y dun'é tur nos atencion. Amen. Danki, brother. Gloria na Dios. Feliz Sabat, iglesia. Moro bon dia. Ku, tene kurashi, ruman. Tene kurashi, ruman. No preokupá bo kabes kiko ta pasando. Preokupá bo kabes kiko ta na kaminda. Amèn? Ruman, mi ta mi ta bisa bo di kurason, e dianan aki segun mi ta resa fo'i di e buki pen, fo'i di e pen inspirá, e ta bisa mi. Kon e kondishon di bo iglesia ta i kon e mester ta. Bo ta e kume aumenta? Bo ta e kume aumenta? Mi ta bole ripití no, dikon ruman tene kurashi. Promé kon mi ke kurashá bo kuné. No preokupá bo ki ta pasa den iglesia, pasobra e yerba bon ku e yerba malu ta krese, pero no mishi ku nan. Laga Dios atendé su kaso. Bo ta ei? E pregunta ta na ami, Bròder Bakmeyer, na ki banda bo ta? Na e parti dje yerba bon òf na parti dje yerba malu? Bo ta ei ku mi aumenta? Bo ta ei ku mi aumenta? Mi, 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 mi ta ei, ora bo mira mi, mira mi komo un palu pa kurashá bo. Bo ta ei? Anto bisa esun banda bo, bo ta akinan pa kurash'é. Bis'é, ruman. Anto mantené kurso ei. Mi ta, mi ta, mi ta, mi ta duna bo un testimonio den kortiku di ora bo ta den bida, ora bo ta den ministerio aki, bo paña bo den ña aflikshon. Komo ta deal kuné? Ban wak. Nos ta ta parti prioridades. Na bon bini. Ote, hopi kos ta pasa einan to. Un manera bafa su auto pura hom. Su portmoni a kai. Asina un portmoni. Badam. Bo mester tende. Pero e meneer ta asina tantu pura, el a pasa nos bai asi chup, primi e boton di auto bai. Nos di ku meneer, meneer, nos ta kompartí e bon notisia. E bon notisia nos tin, Hesus ta biniendo. E di, Warda mi, la bai. Pero e por kòrdi gordo ma mi reno. Ote? Nos mester a bis'é, meneer, bo por bai. Ote? Nos a laga e bai, nos a laga muchu kura, nos a kue e por kòrdi. I di ken e ruman ten'é banda. Ora el a bin afó, Meneer, nos tin poco comparti cu meneer. I nos a keda den e auto cu ne. Meneer, meneer no perde nada, meneer no ta sinti nada, falta di nada. E di, Sí, oh. Mi ta busca mi portmoni. Mi di cu ne, mi di cu ne, mi di cu ne, Meneer, ata e portmoni aki. Asina gordo. Henter bo mini lo a come por nada. Pero mientras tanto bo ta haci trabou misionero keda haci bon pa bon compa ñabu. Nos entrega e manera Javier nos dilanti. E meneer di cu nos tuma. Nos di cu e meneer tuma prome. Bo ta ei? Ora e meneer a tuma kel a duna nos, nos a bis'é manera Eliseo a bisa rei Naman, Danki. Nos a bin den nòmber di Hesus, no pa bienes. Bo ta ei? Den último dia, manera bròder hese tèks, ruman, Beibel ta bisa, Mira, pone atenshon, Dios ta bai manda Elias. Awor, un pregunta, Elias a bai sosegá kaba? Mi ntende bo. Ta kua e ta manda Elias anto? Ta ken e ta bai manda pa lanta e inglesia for di soño? E Spiritu Santu ku a guia Elias. E Spiritu Santu ku a guia Juan Bautista. E Spiritu Santu ku a guia nos ehèmpel Hesus. E Spiritu Santu ku tin ku gisa, ku tin ku guia inglesia. Nos ta bisa amen aumenta? Nos ta bisa amen aumenta? Ku nos ta pidi Dios, Señor, mi no sa ku hasi e konan, pero duna mi Spiritu Santu pa mi por hasi e konan konforme bo boluntat. Bo ta ei? Laga nos resa, Señor nos Dios, nos ta bini dilanti bo trono. Ku ta tin algu bon ku mi hasi, Señor, ta poko. Pero abo mi ta duna gloria na bo nòmber, pasobra tur kos bon ta wòrdu hasí den Kristu Hesus. Amen. Segun mi boka ta seka, mi ta bebe un tiki awa. Pero Malakia 4, 5 ta bisa, Mira, pone atenshon, mi ta bai manda profeta Elias serka boso, meimei di nos. No ta algu físika, ta algu spiritual. Bo ta ei? Pasobra promé ku e gran e dia teribel di Hesus, Mi ta bai manda bosan pa bosan bai bisa otro hendenan, Ruman, mi tin outoridat di bisa bo e mensahe ku ami ku bo aki tin, no ruman? Niun hende eifó, niun nominashon, ruman, mi por broma. E mensahe ku ami ku bo tin, ruman, niun hende no tine, ruman. Bo ta ei? Pero si mi lag'é para, e ku e stòf, e ku e nèshi araña, mi no hasi nada kuné, ki ta pasa? Mesun kos ke ta forma nèshi araña ta forma mi bida tambe no. Bo ta ei? Dios Señor, ki mi ta bai hasi kene? Mi ta bai? Bisa otronan, Ban wak, ban wak ku mi, ban wak ku mi. Ban laga Beibel papia pa su mes, ban wak ku mi. Bisa, Meskos ku Dios a hasi na Elias su tempu, e ta bese den ami ku bo su tempu tambe. E mesun spiritu santu ku a manifestá den tempu di Elias, ta bai manifestá den ami ku bo su tempu tambe. Elias tabata tianá na e mensahe di tres angel pa prediká na ken promé? E pueblo. Bo ta ei? Nos aki den a mester siña promé kos, nos mester sa e mensahe di tres angel pa bai bisa na e fo. Kon mi por sa esei? Ban wak. Promé ku kos ku Elias ta bisa e pueblo semper den su kas, aki den. Ku bo sa ku tin un, no ta mi trabou, pero si abo sa ku tin un, ku mi ta hasi algu robes, bo tin ku bisa mi, ta bèrdat? Bo ta ei ku mi? Pasobra bo sa. Anto bo ta kulpabel si bo sa un kos ku mi ta hasi robes, anto bo no ta bisa mi, bo ta men kulpabel ku mi. Bisa mi. Anto ami humildemente tin ku skucha. Bo ta ei? E promé mensahe ku Elías tabata bisa nan e pueblo, mi pone komo Akab ansiano, pastor, diákono, e ta e rei den iglesia, bo ta ei? E kabesante, e di kuné, Ban wak, ban wak, Promé Reinan diesocho, ban wak, sino mi ta bisa bo muchu kofe e boka mes. Mi ta laga e palabra di Dios papia, manera nos ta siña semper. Si bo bisa un hende un kos, bis'é ta pará. Mi ntendé bo? Aleluya! Kontent di mira bo, Erika. Aleluya! Bo bo ta di kubrí, pero mi ta konosé mi muchanan. Aleluya! Kontent di mira bo san. Sí, bon wak. Promé Reinan diesocho. Mi no ta bai resa tur. Elias, promé rei diesocho diesocho. Akinanan, am, Abdias a bis'ele, Nan ta buska bo. Na unda e ta? E, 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 mi no sa. E, e rei mi a bai busk'é, e rei aye. Tende kon e rei ta insult'é. As, na dieshete. I a sosodé ku ora Akab a mira Elias, Akab a bis'é, Ta abo mes? Ta abo ta hinka Israel den problema? Kon Elias por hinka Israel den problema? Anto e ta predikando nan e lokual ku nan tin ku hasi, anto e lokualnan ku nan tin ku bandoná. Awor e rei no ta komprendé kon e, pasobra e rei, nos mes sa e historia un bek, mi nos ta papia abientamente di dje. Wak, e ta bisa bo, Elias a bis'é, No ta ami a hinka Israel den problema, ma ta abo i bo tata su kas, pasobra bo a bandoná e mandamentu di señor i bo a sigui Baal. Ban para kete nana. Kiko Elias ta bisando e hòmber akinan? Kompadre, tende, arepentí. Bini bek. Ki e mensahe di tres angel ta bisa nos? Ban bek na prinsipio. Bo ta ei? Ora e ta bisa, Mi a mira un angel den, mi a mira un angel ta bula den e nubenan di shelu ku e evangelio eterno den su man pa prediká na tur nashon, tur lenga, tur pueblo. Anto e ta bisa, E huisio di Dios ta a yega. Bo ta ei? Anto e di dos angel, e di dos angel ta bisa, Babilonia a kai, Babilonia a kai. E di tres ta bisa, Esun ku bebe, esun ku esun ku adorá e imágen i e bestia lo bebe fe dje furia di Dios. Esei ta e mensahe di tres angel. Elías no ta bisando e pueblo esei. Mi mester bisa nos pueblo aki na menta tin wende ku bo ta stima, ku ta ifó. Bo no tin ku bai bis'é koki. Bo no tin ku bai bis'é bo bisiña ku bo ta mira ta peresendo, bo amigu bo ta mira ku e ta ketu bai. Bo mester sa, no, resto mi ta bo mene mi ta aki. Bo bo no tin ku bis'é dje koki. Bo sa ku mi ta kulpabel si mi keda sin bis'é. Pasobra mi sa. Awor pregunta, Huisio di Dios ta pasando? Mi ntende bo! Wak, ruman, ora mi bisa bo un kos ku ta para skibí no, bo bisa amen no, e dak ei no tin ku disparesé. Bo ta ei ku mi aumenta? Kere mi, ruman, asina tantu poder tin den Iglesia Adventista di Shete Dia, ruman. Kòrda e Dios berdadero, ke lès di meinta ta bisa. Nos mester ta ehèmpel pa hendenan ku ta ei forma. Asi kiko? Esakinan ta siguidó di Dios. Bo ta ei? Bo ta ei ku mi? Bo e les un bin por nada no. Ban sigui wak. E ta bisa bo nos prioridat. Ami ku bo, promé kos ku nos tin ku hasi, esaki ban wak. Ban ku mi na Promé Reinan diesocho, mi ta resa 37, mi por resa tur. Mi tin ku un pida serka Elias, un pida serka Juan, un pida serka Hesus, anto den nos tempu. Mi por para resa tur. Pero den bo tempu liber pasa den nan. Boka ta seka. Sorry pe awa. Ba, ba, ba na 37. Prome Reina 18, 37, ban. Anto, mi ke bisa esaki. Danki na Dios ku rumannan a mira i ruman a pone ruman su man. na kaso dje obra pa nos tur ban kolaborá. Mi ta mi ta di parti di ministerio personal di iglesia kinanan. Ban yuda otro, ban. Ban duna mi un man den dje. Sin bo sin bo no su hasi nada. Ban bisa ora tin salida ban. Ban. Ban p'e. Bo ta ei? No ten, wak, ruman, nan bisa bo, si tin un kos ku tin bami ku bo na bida eterno, ta hiba e mensahe, hasi orashon, trese hende na pia Hesus. Nada mas! Sinta modelá den misa ketu, no tin posishon. Hesus ta bin pasá bai, e angel ta bisa, no, esei misa dje. El a skibi. Bo ta ei ku mi, ruman? Ruman, mi ta bolbe ripití, ta tres kos ku tin bai bo pa bida eterno. Anto nan ta kambia bo karakter, wak. Prediká bo primu òf bo ruman òf bo famia di bo. Hasi orashon. Bo ta ei? Ayanan mero bo prediká bo ta trese na pia di Hesus. Akinan bo ta kiko? Señor yuda mi pasobra mi por hasi koe mi so. Bo ta ei? Anto e otro ta kiko? Bo a lubida? Tresnan ta yuda mi ku nan. Bisa mi, mi a bisa bo nan tres awei. Orashon, trese wende na pia di Hesus, studia palabra. Si mi no studia palabra, kon mi por bisa hende nada? Bo ta ei? Ma Dios a pone nan den un formula ku ami ku bo no por neglish'é. Mi por bisa ku e minsai dje, pasobra bo tin bo Beibel tur dia pa bo pasa den dje. Bo ta ei ku ami ainda? Basa ku Elias na 37. Tende ke ta bisa. E ta bisa 37, Kontestá mi, o Señor, kontestá mi pa e pueblo aki sa ku ta abo, o Señor, ta Dios, i ku ta abo a hasi nan kurason bolbe atrobe. Ami por. Mi mes ta buska serka Dios. Dios, ami ku bo, ki nos tin ku hasi? Ban, mensahe di tres angel, kon por laga? Bin bèk. Bai bèk na Dios ku a krea shelu i tera i fonteinnan di awa. Bo ta ku mi? Ban bèk ayanan. E mensahe di tres angel tin e koi den dje. Wisio ta pasando, unda mi ta pará? Nos ta den huisio investigativo, unda bo ta para? Dos a keda, dos a keda, deklarativo, ki unda mi ta bai? Ehekutivo, ehekutá kondenashon. No tin wega! Dios a pone koi stret. Bo ta kume ominta? E mensahe di tres angel tin e koi den dje. Nos ta den huisio investigativo. Pa tur adventista ku sa, diesocho kuarenta i kuater, 22 di oktober. Ban serio si. Pa esunnan ku no sa, buska informashon ei. Bo ta ei? Ta p'esei mi bisa bo, mi tin outoridat di bisa bo. E mensahe aki ta mi ku bo so tene. Bo ta ei? Awor hopi hende ta bin lur serka bo puntra bo ku e kos di kada e otro. Si bo no studia, kon bo ta hasi splika nan? Bo ta ei ku mi awe ainda? Señor, yuda nos, duna nos direkshon. Señor, e mesun spiritu, wak, ami por, mi por hasi koi. Pero kon mi ta hasi? Lo mal e kohe un banda. Leu mai e ami ei, para ke tene orado ami? Nan mi tende ke Hesus ta bisa. Ban! Hesus, wak, e mesun spiritu ku bo a duna na Elea, Hey, Señor, yuda mi no. Duna mi e spiritu pa mi proklamá e palabra na otronan. Bo ta ei? Juan Bautista! Juan Bautista! Hey, se, Wak nos ta bai seka dje un beki. Wak rato. Ban wak Elias su bida. Wak, kon Elias a ministrá na e pueblo? Nos a resa einan nan. Kiko Elias a prediká? Arepentimentu. Ken a kurashá Elias ora el a wòrdu deskurashá? Ban pa mi bai. Bo ta ku mi? Ban wak ku mi den Promé Reinan diesnuebe. Segun mi ta versíkulo diestres te diesocho. Sí, Promé Reinan diesnuebe. Ora Elias a deskurashá, ruman, mi ke bisa bo, Elias a hasi orashon seis be. E ora ke no a kere, Dios a presentá riba dje. Resa, ruman, no stòp di resa. Wak, mi ta duna bo den kortiga, e ta den kueba, el a bai skonde. Mei ke nos ta resa e versíkulo. Ora el a tene borota ta bin, el a tapa su kara, bin para pafó. E dijo, No, e mal tempu, bai paden bek. Ora mal tempu presentá den nos bida, ruman, ta nos tur tambe ku nos ta kore bai. Keda kaminda bo tai. Ban wak, ban wak, ban wak, ban wak. Fe na 13, sí, ban wak. I a sosodé ku ora Elías a tende esaki, el a lora su kara den su mantel i a sali bai para na entrada dje kueba. I mira, un bos a yega na dje i a bis'é, Kiko bo ta hasi akinan, kompader? Kiko bo, ki, mi duna bo ministerio pa bo bai bisa hendenan? Bo no ta tin ku bai bisa otro hende? Ki bo ta hasi den e kueba skondí? Ha, mi ta drenta mi kamber, mi no ta molestiá niun hende, ami hasi orashon. Ruman tin hende for ku ta peresé ku Dios a yama mi ku bo pa bai bisa nan. Ban bisa nan. Bo ta ei? Bo, bo mester ku e tremilende. No, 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 no. Ruman wak, kada un di nos kue un hende, aleluya! Un di kaminda pa pone hende aki den, bo ta ei? Kòrda ki nos ministerio ta. Nos mishon ta prediká evangelio na otronan, stima otro, bo ta ei? Biba ku otro, respetá ruman su karakter, ban pa nos drenta bida eterno. Kuantu di nos aki ke drenta bida eterno? Ai mira bo man, ai mira. Ora bo no hisa man, ta pasobra bo no ke drenta bida eterno. Ai wak, pasobra e angel ta skibi. Ai wak, ai wak, ban di nos, ban di nos bo. Kuantu di nos aki ke drenta bida eterno? Ai mira bo man. No tene miedu. Ruman, a bisa bo, e kos ku e angel ta hasiendo na e momento aki, Malakia tres dieseis ta bisa, e ta bisa ta hasi kiko? Notulá, skibi. Ama mira esnan ku a bini a hisa man, nan ta di akuerdo ku un ta kumi, nan ta di akuerdo ku Hesus. Ami ta predikadó so. Simple as that. Ban wak, m'a keda aki nan. Tende ke sigui bisa. E ta bisa, e ora ei nan dieskuater m'a yega. Sí, e ora ei el a bisa, Mi a traha masha duru pa bo, Señor, e Dios di ehérsito, pasobra mi yunan di Israel a bandoná bo. Mi a bai bisa nan, pero nan keda tene, nan a basha bo altar na bou, nan no ta stima otro mas, nan ta preokupá pa kiko ku ta pasando den iglesia. Bo profetanan ku spada, nan ke mata mi, nan ke kita mi bida. Pero, Señor, ki bo ta hasi? E di ku nan, Amo, si bo sigui resa e relato despues ta bis'é, Ai! Estoy preocupá bo cabes. Bo tin cu bai cerca Eliseo. Bo tin, nan mi duna bo e nombernan den careda. Bo tin cu bai cerca Nimsi. Bo tin cu bai cerca Eliseo. Bo tin cu bai cerca Jehú. Bo tin cu bai cerca Hazael. Nan, bo ta pone mas riba nan, ungi nan, pa nan haci e trabou cu bo ta haci. Bo ta ei? Bo ta ei? Bo ta ei come aumenta? Ke mi bai bisa nan pa nan haci kico? Pa nan bisa otro hende. Bo con bo ta haci yega na tur? Awor e mustra bo no. Nos a kohe tata, el a kohe mama. Nan a bini misa. Nan a trese yu, yu a bin ku ruman, ruman a bin ku ruman, ruman a bin ku primu. Bo mira kon Dios ta traha? Ta ku tur hende ku ka nos tur ta famia aki dentro, ta bèrdat? Amen, gloria na Dios. Tin hende ku ta famia di sanger, pero tin hende ta famia spiritual. Bo ta ei? Ma ami tin un sangre aki dena, Steve, mi primu. Mi tin un kasá aki dena, gloria na Dios, amiga. Nos tur tin un famia aki dena. Mester tin! Pasobra dikon no? Bo ta asina preokupá pa salbashon yega na bo kas ku bo no ta kere sin bisa bo yunan. Bo ta ei? Awor ban saka Juan Bautista. Wak. Ban den Lukas tres, mi ta mustra bo e promé stap ku Juan ku Elias tabata tin, Juan tabata tin, Hesus tabata tin, ami ku bo no por tin otro. Si nos ta e nos den peliger den final, mi ta bai mustra bo. Mi ta bai mustra bo e peliger ku ta eksistí na final. Si ami ku bo no tin e Si ami ku bo no tin e liñahe aki, e muhé, e profeta falsu ku e reinan, nan ta benta nos abou. Nos ta bai nan tras. Ayer mi a mira tres sin rudia. Tres hòmbernan ku ta goberná mundu. Ora e papa bini a benta abou. Mi di, Dios yuda nos. Ora e papa bini a benta bo, e papa fla si, Ruman, Dios yuda nos. Den ultimo dia Bijbel ta bisa bo enemigo ta personifica cu 99%. Si mi no a confia awor mi ta dal abou e dia. Na mi bai na careda. Elias, ban cu mi Lucas 3. Na careda mi ta. Mi ora ta curti. Mi por keda ku bo te atardi kida. Wak wak ku mi Lucas 3. Gloria na Dios pa su nomber. Wak, tende ki bo tin ban ki bai resa historia ora bo haya tempu. Tende kiko e spiritu ku a guia Elia ku e ta gria Juan Bautista men ku e dia el a bin den henter e distrikto rònt di Jordan. Lucas 3, 3 i 4. El a bin den e distrikto di e henter e distrikto di rònt Jordan predikando e boutismo i kiko? I kiko? Mi intendé bo! Repentimentu pa pordon di piká. Amen? Manera ta pará skibí den e buki di e palabra di e profeta Isaías a bisa e koi fe aya, Un ta bini bin prediká den kunuku pa habri porta, habri kaminda. Mi ku bo tin ku habri kaminda pa promé ku Hesus bin. Ta mi ku bo su trabou. Mi no por bisa bo otro kos. Pero awor, Dios a duna mi e, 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 kon nan ta bisa, e antorcha, anto abo bin ka lusa fe. Kada un di nos bin. Keda tene e antorcha sende, yuda mi, yuda mi, ban, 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 pa nos por drenta bida eterno kompleto, rumannan. Bo ta ei? Ban sigui wak. E ta sigui bis'el, Dor ku mi minutonan ta short mi ta bole bisa. Den un palabra ta bisa bo ku. Kiko tabata e ministerio di Juan Bautista? Bisa hendenan arepentí, kambia bosan bida. Bo ta ei? Bo ta ei ku mi minta? E ta prediká arepentimentu, e teksto ta bisa. Anto e ta bisa, ora ku Juan Bautista a kai será, Ken a kurashá Juan Bautista? Nos ta kòrda e historia bon bon, mi no tin mester bai relat'é. Nos ta kòrda? Mi, mi ta djis duna bo un, un ñapa di dje, wak. Juan ta será pa kousa dje palabra. El a haña dos disipel a bishit'é, Bishitá bo ruman, bai aleu, wak kon bai kuné. E di ku nan, Bai puntr'é ku ta e mes t'esun òf nos tin un wak riba otro. Mateo 11, 2 te 5. Ban ku mi, na kareda. Mi gusta mustra hende loke ta pará skibí. Pa nan bisa e koe, mi ke papia koe fi su boka mes. Ban wak ku mi, ban wak. Mateo 11, 2 te 5. E ta bisa, Awor, ora Juan a tende den e prizòn di e obranan di Kristu, el a manda dos di su disipelnan, i el a bisa, Ta abo ta esun ku mi ku mester bin, òf nos ta spera un otro? Tin ora, ora bo ta den será, den aflikshon, deskurashá, bo ta haña bo den e situashon akí. Bo por haña bo den dje. Ta un pregunta tin ora ku bo por hiba bo na duda, pero no laga duda tene bo largu. Nos ta pèrdè salbashon. Bo ta ei? No ku bo no tin mag di duda, pero bo tin ku mag di, si bo a duda mes, bisa Dios, Señor, yuda mi. Duna mi spiritu ku bo a duna Elias ayá. Ban wak ke ta sigui bisa. M'a para na kuater, no? Hesus, a kuater. I Hesus a kontestá, el a bisa nan, Bai, konta Juan loke boso a tende i mira. Bo tende? E koe ami ku bo tin ku hasi. Si den aflikshon será, deskurashá, mi a wòrdu desanimá, mi no sa ku ken mi ta papia awe minta. No wòri! No wòri! Bo trabou ta kòrda bisa e mortonan spiritualmente. Pasobra morto físikamente bo no su bolante, ban serio ke ku nan. Pero morto spiritual nos por lant'é sí. Bo ta ei? Morto spiritual den sentido e hende no tin e mensahe ku ami ku bo tin. E hende no sa unda e mundo aki ta bai. Na na mi duna bo un tep. Danki Hesus. Tin hende ta kere awor aki, ora bo bisa nan di Hesus, bisa no, Hesus ta amor. Hesus ta amor. Hesus ta pordoná, bèrdat. Pero ruman, ta yega dia ku probashon ta sera, anto e ora tur kuent di pordon di piká a sera, anto e reuna mi ta pará mi ta pidi pordon ke ta bai pa mi pikánan. Bo ta ei? Anto e hendenan no sa ku e Dios di amor aki ta e mesun Dios di hustisia tambe. Ora di huisio ku hustisia presentá, un tin kuent di pordon di piká mas na final. Mi tin ku bisa nan, nan no sa, no, Dios ta Tata, mi ta dal bai asina aki numa. Mi ta kòrda kiko mi ta resa. Ruman, bisa nan, nos yunan, bisa nan, nos famianan, bisa nan arepentí, bandoná e kaminda ei, pidi Dios forsa pa nos bisa nan, bisa nan! Anto ban pa nos bai bisa e otronan. Mi, mi ta na kareda, e hermano a duna mi nèt sinku minüt, ay Dios. Juan a prediká arepentimentu, el a wòrdu deskurashá, pero Hesus a kurash'é. Ehèmpel, Hesus, ban wak, Mateo kuater, na kareda atrobe. Mateo kuater dieshete, ki Hesus a prediká den e tempu ei den su ministerio? Kuater dieshete, Mateo kuater dieshete. Hesus a bisa, for di e tempu ei Hesus a kuminsá prediká i a bisa kiko? Kiko? Bo pasobra e reino di shelu ta serka. Hesus ta para einan, e ta bisa nan ku e reino di shelu ta para einan. Awor el a bai bai prepará lugá pa e bini buska nos. Bo ta ei? Ki nos tin ku hasi awor? Bisa e hendenan arepentí pasobra e reino di awor sí! Awor sí! Ora e bin awor kin tin ku henti? No, para einan, trankil. Ami ku bo su tempu. Revelashon 12, Revelashon 17, Revelashon 13, mi no por bai resa tur. Bo ta ei? Dos inglesia tin. No tin mas. Den Bijbel dos inglesia tin. Tin masha tantu mama dje protestutanan pero dos inglesia tin. E inglesia berdadero, e inglesia mentiroso. Mi tin ku bisa e hendenan ku no sa. Mi tin ku bisa nan. Brother, kon e por sa kua inglesia ta mentiroso, kua ta berdadero? Bijbel. Mi por bai duna bo tur awor aki. Esei ta ami ku bo su tempu. Awor mi ta duna bo e parti peligroso. Pasobra hermana di ku mi, Brother, three minutes. Ai ku mi boka. Ruman, mi, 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 mi ke kurashá bo. Ora bo mira mi, brother, mi a resa pa bo. Pa nos ban huntu. Bo ta ei? Ora mi mira bo, Felis Sabat, kla. No. Ruman ku a bai den siman, Dios duna bo forsa. Resa pa otro. Bo ta ei? Awe nos a bin huntu, ora nos sali fiki di ora bega kas, baha na rudia bisa, Señor, mi ta resa pa nos kongregashon, pa nos hasi loke ku bo a bisa wede. Wak, loke mi ta resa no ta di mi. Awor mi ta naba e peliger. Elias a hañ'é den problema tres den tres elemento problemátiko. Ban kom, ban, ban, bo no ta lubidá nunka mas djawe padilanti. Mi por bai resa e tekstnan. E muhé, kon e mele? Jezabel. Oké? Ki muhé ta representá den Beibel profétikamente? Iglesia! Aleluya! Si bo no ta sa awe meinta padilanti, zòrg pa bo no lubidá nunka mas. Muhé profétikamente, bíblikamente ta nifiká iglesia, profétikamente, símbolo literal iglesia. Ban, muhé, Jezabel, rei, Akab, no ta bèrdat? Profeta falsu. Bo ta ei ku mi? Elías yega e tres problemanan. Bo ta ei? Ban atrobe, muhé, rei. Profeta falsu. Bina Juan Bautista. Bina Juan Bautista. Elia ta kana men ko ta p'esei mi ku mester Spiritu Santu den fin di tempu. Wak. Juan Bautista. Ki ta su problema? Muhé. Iglesia. Herodias di, laga mi yu muhé bin baya. Bo ta ei? Dos muhé kontra un hòmber. Profeta falsu masha hopi mes rei Herodeas, Herodes. Nos ta ei? Den tempu Hesus. Kaifas. Bo ta ei? Muhé, iglesia. Bo ta ei? Rei, profeta falsu. Ke? Pilatus, den tempu Hesus. Bo ta ei? Bo ta ei ku mi ominta? E liñahe kuma e ta kana asina te na fin di tempu. Bon por ka, bon por kambi'é. Awor, esun di Hesus no sa, mi ora a yega. I mi tin ku bisa bo, den nos tempu, ta e mesun liñahe. Ami ku bo ta bini nos den problema ku e muhé. Ken e muhé ta? Bo mes a menta su nòmber, Iglesia. Mama dje protistutanan. Bo ta ei ku mi aumenta? Despues nos ta haña nos ku kiko? Den Revelashon dieseis ta bisa bo, Mi a mira e profeta wòrdu destruí, e profeta falsunan, ku tur e liniahe ku nos ta biba den dje aki. Ban ku mi, ban, ban ku mi. E muhé, nos ta haña nos den problema ku esunnan ku a hinka rudia yera p'e, anto nos ta haña nos den problema ku e profeta falsunan. Si nos sigui nan den último tempu, mi no por kambia liniahe ei. Ta p'esei mi ta bisa bo, tene kurashi, studia e Palabra, bisa otronan, pasobra e dianan no ta bai bira mas mihó, pasobra wak, no ta tempu pa prediká pas i siguridat, ta tempu pa prediká, Ruman, prepará bo pa nos topa ku Hesus. Gloria na Dios pa su nòmber. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Nos kier a gradici Brother Bakmeyer pa e e mensahe poderoso cu el a trece pa nos cada uno awe meinta. Cu bon Dios por sigui bendicione y guiele di tal forma cu e por sigui instrui e pueblo aki segun e boluntad di Dios naturalmente pa asina nos cada uno por yega na bida eterno. Nes momentonan aki pa nos por clausura, cariñosamente mi ta invita rumannan pa nos lanta para y nos ta bay canta e himno Bolbiendo Cas, numero 296. Bolbiendo Cas. bisa bo, mi por gaña tur hende, pero mi por gaña Dios. Wak e kos ei, bròder, Beibel, Spiritu Profesia ta bisa bo no ku e angel tin e koi akurat, ta nifiká presis òf mat. Ora e mustra bo bo potrèt, bo por bis'é, No ta mi. Ora e mustra bo mi bida, mi no por bis'é, No ta mi. Bo t'ei? Akurat! Laga nos resa. Señor nos Dios, nos ta yama bo danki ominda pa bo mensahe. Yuda mi, yuda nos tur ku ta kinanan. Bendishoná kada un ruman ku ta kinan, pilarnan di iglesia, ku nan por ta kolaborantenan den e mensahe aki. Yuda nos pa e ami por muri, pa Hesus por biba. Miéntras Hesus ta biba, mi ta produsí, mi ta progresá. Señor, taba yama mi, taba instruá mi, taba kapasitá mi, tabo ta manda mi awor, duna mi direkshon. Nada mi no tin, Señor, pero mi ta gradisí bo pa tur lokual ku bo ta hasi pa mi i pa otronan. Den nòmber di Hesus, amèn. Mi ta bin, o Señor. No hubi nunka mas. Keda kaminda bo ta i no bai. Bo ta bon bon na bo kos. Lo no tin bala escuro ora Hesus bin Lo no tin bala escuro ora Hesus bin Lo no tin bala escuro ora Hesus bin Pa hunta yunan stima Pa hunta yunan stima Pa hunta yunan stima Lo no tin vale scuro ora Hesus bin Pa hunta yunan stima Lo no tin tristesa ora Hesus bin Lo no tin tristesa ora Hesus bin Lo no tin tristesa ora Hesus bin Pa hunte yunan stima Pa hunte yunan stima Pa hunta yunan stima Lo no tin mal escuro ora Jesus bin Pa hunta yunan stima Lo no tin Lo no tin himno i goso ora Hesus bin Lo no tin himno i goso ora Hesus bin I un goso s'encuentro ora Hesus bin Pa hunta e yunan stima Pa hunta e yunan stima Pa hunta e yunan stima. Lo no tin cual escuro ora Hesus bin pa hunta e yunan stima. Abraham a disidí na pone Dios promé den su bida. Kiko nos por siña awe for di su historia ku por yuda nos na pone Dios promé den nos propio bida? Saliendo for di un tribu riku na Tanzania, Abraham tabata un hòmber eksitoso i próspero. Su tribu, pueblo Masai, tabata konosí pa nan bakanan. No tin nada mas presioso pa e pueblo Masai ku nan bakanan. Ora un toro den nan tribu muri, ta komun ku nan lo yora mas duru i mas largu pa e pèrdida aki ku pa esun di un miembro di famia. Despues di tur kos, un toro por bal mas ku mil dòler merikano. Un dia, Abraham a tende siñansanan tokante Hesus miéntras e tabata skuchando Radio Adventista Mundial. Segun el a siña mas, el a disidí na pone Dios promé den su bida. Te na e punto ei tur kos tabata parse bon, pero te ora el a siña tokante di diesmo. P'e, esaki a nifiká ku e mester a duna shen baka na Señor. Su bisiña i amigunan no por a komprondé òf ni sikiera imaginá. kiko tabata pasando den su mente. Nan a pensa ku Abraham a bira loko. Sinembargo, kontra e sentido komun den su tribu, Abraham a komprondé e nifikashon berdadero di diesmo i a entregá tur kos na Dios. Mesora despues ku el a debolbé e diesmo di shen baka, algu inimaginabel a sosodé ku su bakanan. Su bakanan a kuminsá duna lus na ohochinan. Bakanan normalmente ta duna lus na un yu kada biaha, pero diripiente e bakanan di Abraham tabata haña dos yu na e mesun momentu. Abraham a duna shen baka i awor e tabatin mas baka ku promé. Tur hende a keda di shòk. Su bisiñanan kier a papia ku e pastor di Abraham pa bis'é ku nan kier a duna diesmo. Su amigunan tabata asombrá i tabata ke tin nan propio eksperensia ku e akto di diesmo. Abraham a wòrdu yená ku gratitut pa e forma kon Dios a bendishon'é. Despues di esei, el a disidí na no duna Señor djis un diesmo, pero un diesmo i un 10% adishonal. Su pastor a bishit'é, i el a bai ku su bishitante den su tereno i a kuminsá konta su bakanan. Un, dos, tres, kuater, sinku. Ora el a yega na shen baka, el a instruí un ayudante pa pone un marka na su orea asina ku e baka ei por wòrdu pone un banda pa diesmo. Esei ta pa Señor, el a bisa. Despues el a konta e di djesun baka i a bisa su ayudante pa pone un marka na esaki tambe su orea. Esaki lo ta un 10% adishonal, el a bisa. Despues el a kuminsá konta for di un atrobe. Dios ta rekerí e diesmo i ofrenda for di esnan ku asept'é komo Señor i Salbador. Kada un tin un propósito diferente i mester wòrdu apliká diferente. Pues, kualke porsentahe ku ta riba e diesmo mester wòrdu duná komo promesa, kua ta un ofrenda regular i sistemátiko. Abraham a pone Dios promé apesar di opinionnan di su amigu i bisiñanan. Su kurashi ta inspirá nos awe. Hesus a entregá tur kos pa redimí nos, i su amor ta obligá nos na pone su Reino promé den nos propio bida. Segun ku nos ta debolbé nos diesmo i ofrenda di promesa, nos ta wòrdu desafiá na pone Dios promé.